الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله نفعنا بعلومه في الدارين آمين بسم الله الرحمن الرحيم وقال عنده سبع الإمام أبو الحسن إمام أبو حسن Asyadili akrabnya kita mendengar Asyadili Qaddasallahu ruhahu qaddasa muka mugi-mugi nyuciake mensuciake sapa Allah ruhahu ing ruhi Abu Hasan semoga rohnya agungkan, diberi tempat yang bagus. Man kanat lahu ing dawuh man kanat lahu man utasapane wong iku kanat ana man utawi sapane wong iku kanat ana iku lahu kudu iman ilallahi maring Allah apa hajat kebutuhan keinginan cita-cita wa aradan lan ngarepake ngreksake mengharapkan menghendaki ngreksake sapa man ngarepake sapa man qadha ing terkabuli hajat dan ingin hajatnya terkabulkan, maka falitawassal mongko becik tawasulo sapa imam sapa man sapa falitawassal mongko becik tawasulo sapa man ilallahi maring Allah falitawassal mongko becik tawasulo sapa man ilallah maring Allah taala tawasul maring sapa bil Imamil Ghazali kelawan Syekh Imam Ghazali sahibu Ihya Ulumuddin, pengarang kitab Ihya Ulumuddin dan kitab-kitab lainnya. Bil Imamil Ghazali kelawan tawasul Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Ini yang dikatakan kemarin tawasul bisa selain Nabi wal Anbiya, yaitu para awliya. Wa qala lan sapa al-Imam Ghazali Imam Ghazali rahimahu muga-muga paring rahmat ing Imam Ghazali sapa Allah wa nafa'ana lan paring manfaat sapa Allah ing kita bi ulumihi kalawan pira-pira ilmune Imam Ghazali. Man yutawassalu ing dawuh man yutawassalu man udasapane wong iku yutawassalu den gawe tawassul sapa man wa yutabarakulan den suwun keberkahane man fi hayatin dalam kehidupan man ing dalam uripe man ketika masih hidup kita sowan, kita silaturahmi, kita minta beliau yang kita nilai alim, kita suruh untuk mendoakan, misalkan kita minta nasihat-nasihatnya, kita minta solusinya. Yutawassalu
mongko bisa den tawasuli sapa man wa yutabar lan bisa den suwuni keberkahan bi kelawan tawasul bi kelawan man bi kelawan man ba'da mamati sawise sedane man setelah meninggalnya. Jadi hayatan wa mamatan, urip dan hidup dan urip, hidup dan matinya itu masih ada keberkahan, masih bisa ditawasuli. Ya, ini kadang ada yang sebagian orang atau golongan yang nggak percaya ini. Sedikit ketika ada orang ziarah ke kubur, dianggap minta sama ahli kubur. Terus akhirnya mencap syirik, padahal durung ngerti tujuannya, takhrisnya belum tahu, jadi dia salah menilai. Wis mati dianggap dijaluk petunjaluk maring sing mati. Wa dukiran den tutur anil arif sangking wong kang ma'rifat billah iklan Allah qadbid dairah, yaiku wali qadbid dairah Syekh Abdul Wahab Asy'arani, yaitu Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Jadi ada wali kutub, ada wali abdal, wali khas, wali am. Ini ada kelas-kelasnya. Makanya ada yang nggak percaya kalau wali kok iso tekan di Mekah, padahal ada yang melihat satu waktu dalam dua tempat gitu ya. Ada kita mau iso nih karo aku. Makanya saya pernah ditanya sama Gus Zidni. Gus Zidni itu putranya Yaidin, putranya Zainuddin. Jadi cucunya Mbah Jazuli ya, cucunya Mbah Jazuli. Keponakannya Gusmi berarti. Ketika masa ya pas puasa gini, santai-santai di warungnya, kan punya warung, itu ngobrol sama saya, kan habis pulang haji, cerita, aku kayak ketemu bapakmu di Mekah. Saya kaget, dan jenengan apa ngertos bapak kula, jenengan dari ngertos bapak kula. Saya kan belum pernah ketemu tatap muka sama bapak saya, kan belum pernah. Kok jenengan kok mantep yakin? Aku perasaan kok mantep yakin bapak sampeyan. Wonge mancung tuh, langsung bilang gitu. Ya saya nggak berani bantah-bantah gitu. Yang sudah terbukti itu ya itu yang siapa yang Kiki Pemalang itu ya. Kiki masih di sini, enggak? Dan kenal Kiki lah, Pemalang. Nah itu yang di kampungnya Kiki, sampingnya kan ada makamnya Mbah Dimyati. Tapi putranya Mbah Dimyati, yang haji itu putranya Mbah Dimyati. Yang hanya putranya Mbah Dimyati, sana lupa namanya. Jadi cerita, jadi gini sih. Haji di Makkah sana, terus pulang dari haji itu perasaan nggak enak, kok ada semacam yang menyuruh untuk ketemu bapak. Ya, akhirnya jadi ketemu ya namanya ya sama Zainal Asikin.
ketemu di sana terus beronto kepingin endang ketemu, itu kan masih di Mekah. Aku nak mulai ngomong aku kepingin ketemu gitu. Nah memang bilangnya apa Tugu, tapi kan Tugu kan luas, Tugu mana itu akhirnya ke Kaliwungu tanya-tanya sama Kiai Kaliwungu, ada ya Solahuddin, ada ya Imron ya. Tanya, oh niku mboten Kaliwungu, niku Tugu Semarang. Jadi ada yang kenal sama bapak saya, orang Kaliwungu. Bapak dulu ya pernah mondok di API, jarak ya mungkin berapa bulan posonan. Akhirnya karena diberitahu sama Kiai Kaliwungu untuk suruh ke sini, ya ke sini. Sampai di depan pintu rumah, kan ya dokter assalamualaikum, waalaikumsalam dibuka. Jadi belum sempat takon, jenengan sinten, Anda siapa, belum sempat tanya. Lah ya itu langsung ya pemalang itu langsung masya Allah langsung nyikep meluk bapak. Bapak ya kaget loh, tapi mengimbau tetap ditahan supaya tidak malu tamunya, tidak membantah bapak. Ya sebarang peluk-peluk terus silakan duduk ya, setelah ngobrol-ngobrol. Nah, tanya itu cerita kalau saya tuh di Mekah itu ketemu jenengan. Lho kalau niku mboten dereng haji ya Pak. Kalau niki dereng haji. Oh, tapi ngerasa jenengan. Yes. Misalnya terima aja. Cerita itu diterima aja. Karena itu ada sisi yang tidak bisa dilogikakan. Akhirnya putaran nih di pondok ini Mas Fuad hanya kan Mas Ibnu ya. Nah itu jadi yang kejar itu kakeknya Mas Ibnu. Mas Ibnu pulang Mas. Ya itu yang ngalami itu Mas Sujo kakeknya Mas Ibnu. Makanya bapaknya Mas Ibnu bawa ke sini karena kuliah rampung. Mas Ibnu lanjut nih Mas Ibnu kan itu ceritanya gitu. Allah alam ya, hal-hal yang tidak dilogikakan itu. Bismillahirrahmanirrahim. Anna ba'da masyayikhihi saat temen sebagiannya pira-pira guru-gurune Abdul Wahab iku yakulu dawuh sapa ba'du masyayikh, iku yakulu dawuh sapa ba'du masyayikh. Jadi sebagian dari guru beliau itu pernah ngendika, Inna Allah Ta'ala yuwakilu bi qabri kulli waliin malakan yakti hawaija man tawassala bihim. Anak guru ini wis ngendika ngene mosok cik ragu. Karena gurunya pasti lebih alim dari Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Ini bukan tokoh Wahabi, bukan. Kalau tokoh Wahabi namanya siapa ya? Abdurrahman Al-Wahab. Ya nama bodoh jeneng Wahabi tapi orang Wahabi bukan yang dimaksud Wahabi ini, bukan ini. Sebagian gurunya Syekh Abdul Wahab itu ngendika ngene. Inna Allah sa'tamani Allah Ta'ala iku yuwakiru wis makilake masrahake memberikan kekuasaan nugasake ya iso. Wis masrahake sapa Allah bika berikuli walin kalawan kuburane saben-saben wali, kalawan kuburane saben-saben wali. Setiap kuburan wali iku ana sapa malakan ing siji malaikat. Malakan ing siji malaikat, ada satu malaikat yang ada di situ sing tugasnya apa? Yakli kang ngabulake, kang negakake, kang memenuhi sapa malakan hawai jaman ing piro-piro kebutuhan iman. Ya ini berarti padha karo petugas ya. Petugas. Allah memberikan malaikat untuk bertugas. Oh kowe jaga ning kuburane wali iki, jaga ning kuburane wali iki. Nah, tugasnya itu di sini. Yakti kang memenuhi atau apa istilahnya ngabulake sapa malakan tegese sing ngabulake tetep Allah tapi lewat
malaikat yang diberi kekuasaan. Ngabulake sapa malaikat hawae jaman ing pira-pira kebutuhane wong tawassal kang tawasul sapa man kang gawe lantaran sapa man bihim kelawan qabri kulli waliyin bihim kelawan qabri kulli waliyin kama waqa kaya oleh tumiba apa zalika mungkono yakdi hawae jaman kama waqa kaya oleh tumiba apa zalika mungkono yakdi hawai jaman lil imam Syafi'i mari Imam Syafi'i wa Sayyidah Nafisah dan Sayyidah Nafisah wa Sayyid Ahmad Al-Badawi dan Sayyid Ahmad Al-Badawi radhiyallahu anhum ajma'in radhiyallahu baring ridha sapa Allah anhum sanging Imam Syafi'i Sayyidah Nafisah Sayyid Ahmad Al-Badawi asma'in hadis kabehane. Jadi pernah terjadi juga pada ulama-ulama yang lainnya. Warawanan ngriwayatake sapa Ibnu Sunni Ain bin Mas'ud Sa'id bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala dawu sapa Ibnu Mas'ud qala dawu sapa Ibnu Mas'ud qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idzan faladat nalikane ucul lepas apa dabatu ahadikum kewane salah siji sira kabeh kewane atau ternake atau kewane salah siji sira kabeh bi ardin kalan bumi falatin kang ana ning ora-ora bumi ora-ora bumi apa yes kayak padang di tengah padang bumi ora-ora fal yunati mongko becik undang-undang mongko becik undang-undang sapa man utawa ahad ibadallah ihbisu ibadallahi hambani Allah ibira hambani Allah ihbisu nikala sapa sira kabeh nikala sapa sira kabeh fa inna lillahi muka karena saat temen iku kete Allah fa inna lillahi karena saat temen iku kete Allah ibadan utawi pira-pira kawula utawi pira-pira kawula yujibunahu kang bisa nyembadani kang bisa memenuhi kang bisa ngabulake kang bisa jawab sapa ibad iman kang bisa jawab sapa ibad iman sing nyeluk iman wong sing nyeluk atau ahad faida adalah nalikane kemelaratan utawa tersesat bukan kemelaratan sesat bukan terpuruk ya selain pailit nalikane kemelaratan atau pailit sapa mansaan ing suwi-suwi ra ana apa-apa ra ana roti ra ana sego ra ana kerupuk wa aradalan ngarepake sapa man aunan ing pertolongan wa aradalan ngarepake sapa man aunan ing pertolongan fal yakul muqabbaci apa ya ngucap sapa man ya ibadallah akhi sunni paringo apa paringo pertolongan sira ingsun akhi suni paringo pertolongan ibad ingsun
Berarti harus ada ikhtiar, harus ada usaha. Nggak bisa diam aja, meskipun dalam kondisi yang kelihatannya mustahil. Makanya kan pernah ada percobaan dua orang dua ini sikapnya beda, cara mengartikan pasrah nih Gusti Allah atau pasrah. Jadi di dua orang ini ditaruh di dalam suatu tempat yang tersembunyi, selain yang jero kotak ini, dua orang di dalam rumah sing ora ana wong-wong, tidak ada orang. Si A karo si B. Si A berpendirian nanti Allah akan menolong saya. B juga gitu, nanti Allah juga akan menolong saya. Tapi bedanya apa? Si A menang, tidak action, tidak melakukan sama sekali supaya menang wae. Si siji ya senajan watuk-watuk itu ikhtiar. Jadi pas di situ ada seperti ada orang langkah kaki yang jalan. Jadi suara langkah kaki orang yang lewat di sekitar itu. Nah sing siji menang. Nah sing siji nih dehem. Wah, kayak ana wong. Arep diselametke. Diberi roti. Berarti kan bisa hidup karena dia usaha meskipun watuk. Nah siji menang ya ora ngerti. Maka dalam kondisi seperti itu tetap ada ikhtiar. Rawahu riwayat ing hadis sapa Tabrani Imam Tabrani. Fa fi hadzal madhkur maka iku ing dalem ikilah keterangan mau ing dalem ikilah keterangan mongko iku ing dalem ikilah keterangan mongko iku ing dalem ikilah keterangan dalilun utawi dalil bukti zahirun yang jelas dari semua tadi di atas yang telah kita baca, maka itu suatu bukti yang konkret tentang apa ala jawazi tawasul mengatasi oleh tawasul. Dalil akan diperbolehkannya tawasul kepada siapa? Bil auliya lan pira-pira wali. Ala jawazi tawasul mengatasi wenangi tawasul gawe lantaran bil auliya lan pira-pira wali wassolihin lan pira-pira wong kang saleh. Ya, untuk bisa mengetahui wali atau soleh kan kita mengikuti riwayatnya atau keterangan dari orang-orang yang kenal sama beliau-beliau yang sudah wafat yang masih hidup. Ya kadang ada yang di luar di luar kewajaran. Apa tuh sikapnya, perilakunya. Itu sudah terkenal, nyeleneh banget. Dulu itu di pondok kan, di kantin pondok itu biasanya ada bakwan. Di sini namanya bakwan ya. Kalau di daerah Kediri itu namanya ote-ote. Ote-ote ini kini rak kelambine sini ote-ote. Jadi semacam bakwan tapi tercetak bener. Itu namanya ote-ote. Jenenge Mbah sapa sih? Mbah Adnan. Yang biasa langganan ngeterke gorengan ke warung-warung pondok itu jenenge Mbah Adnan. Dan Mbah Adnan itu sakit ya, lama nggak sembuh-sembuh. Waktu itu dia sendiri, nggak ada orang di rumah. Dan udah kemerentek nih, aku kepengen ketemu Gusmi, tak kon jongok kayak aku, tak kon bantu didoakan ku ketika banyu putih pengen iso mari
kemerentek kepengen Gusmi itu datang nih loh. Padahal kondisinya nggak bisa jalan. Nah, akhirnya tidak lama kemudian tuh Gusmi rawuh. Moro-moro ning samping kaget. Jenengan kapan dikiri lewat pundi? Yes. Ya karepku kan Gusmi kan dibuat santai jawabnya. Ya terserah saya, kapan terserah aku. Nah, terus jaluk tolong, terus tolong saya disembuhkan. Jaluk kok ning aku ning dokter biasa itu kan nggak langsung dipenuhi, digawe kayak nggak serius gitu loh. Tapi Pak Adnan itu memaksa untuk Gusmi tetap ndongokke. Ya wis, karena kamu ngoyo maksa saya untuk ndongokke yo. Tapi ana syarate. Syarate ojo mau critake ning sapa wae. Jangan kamu ceritakan ke siapa saja sadurunge aku mati. Jadi nak durung mati ojo mau critake. Kok sampai durung mati kok wis mau critake. Kowe sing mati. Akhirnya syaratnya itu dipenuhi. Nggih, kula mboten cerita-cerita. Hanya sama Gusmi diberi tombol. Entah bagaimana tuh obat yang air putih apa gimana. Sembuh. Jadi kalau nggak salah kon golek semut ireng apapun. Ya, terus diberi resep lah, diberi resep, dikon nglakoni sembuh. Lah sembuh anaknya kaget lho Pak, jenengan kok wis mari wis sehat, obatnya apa? Wis obatnya ya ndonga gitu. Nanti enggak disampaikan kepada anak-anaknya. Nah, ketika Gusmi sudah meninggal tahun 93 itu saya menangis di sana. Nah, baru diceritakan. Kalau saya ini dibantu doanya Gusmi. Kita ceritani karena Gusmi wis meninggal. Boleh ya tawasul kepada para wali, pada orang soleh haisukana nalikane ana sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam iku yafalu agawe berbuat sapa Kanjeng Nabi dalika mengkono tawasul iku yafalu agawe sapa Kanjeng Nabi dalika mengkono tawasul binafsi kelan awak dhewe Kanjeng Nabi. Wa ya'muran perintah sapa Kanjeng Nabi bihi kelawan tawasul ashabu para sahabate Kanjeng Nabi. Wa ya'muran perintah sapa Kanjeng Nabi bihi kelan tawasul ashabu pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Minta sambung apa mau hadal madkur wa qala yasabu al-arif billah wong kang makrifat billah kan Allah al-habibu Abdullah bin Alwi al-Haddad Habib Abdullah bin Alwi al-Haddad. Cerita-cerita para habaib ya banyak sekali ya, cerita-cerita yang unik, yang istimewa, yang jadi Syekh Habib Alwi al-Habsyi Kuitang Jakarta. Putranya itu bingung karena ada kabar Habib Soleh Tanggul Jember, yang rumahnya makamnya dekat sama kakak saya itu di sana, mau rawuh ke Kuitang. Padahal Habib Al-Habsyi itu sedang tidak punya apa-apa. Wah, ada yang iso menghormati tamu ngesuk Habib Soleh Tanggul rawuh. Dewi harap nyiapke apa iki?
ora duwe duit. Ternyata mungkin besok tamu akan datang, siangnya tadi ada orang dari mana itu, Pasar Abang atau apa, dari daerah Jakarta, sowan ning Habib, saya dipeseni sama abai jenengan suruh ngantar kambing ini. Ya, padahal abai itu sudah meninggal, abahnya Habib itu sudah meninggal. Jadi ceritanya sing ngeterke kambing iki dimpeni karo abai Habib. Kowe tolong anakku tolong bantu ngisuk ana tamu, siapke wedhus. Karena orang Arab biasa makan kambing. Siapke wedhus kakean berikan kepada anakku. Karena besok enggak ada tamu, mesake ra iso nyuguhi. Nah, dari mimpi itu diberikan kepada putranya. Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu anhu wa nafa'ana al-baring manfaat sapa Allah ing kita bi ulumi lan pira-pira ilmune Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Bi ulumi lan ilmune Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Jadi semua kita berharap ilmunya para guru-guru, para ulama-ulama itu bisa mengalir kepada kita manfaatnya. Amin ya rabbal alamin. Yang bagi sayuk yo, nah, sekarang ada caranya. Ini zair kita wong kan ziarah. Anjurannya bagaimana untuk orang yang ziarah? Idza zarona likane ziarah sapa zair kubur rasulin ing kuburane wong kang saleh. Ketika kita ziarah ke Sunan Kudus, Sunan Kalijaga, Mbah Soleh Darat ya. Pokoknya orang-orang soleh. Kita dianjurkan untuk apa? Ayat ma'inna ing yento anteng sapa zair indah dalam sandingi kubur sholihin. Indah dalam sandingi kubur sholihin. Jadi kita nggak boleh guyon, gojek ya. Jadi guyu ngakak-ngakak ning makam sebelah di dekat makamnya para wali itu. Tapi harus apa? Wayas taksiran lan becek ngake-hake memperbanyak sapa zair minal istighfar saking istighfar, membaca istighfar astagfirullahaladzim. To nyuwun ngapura wa du'ilan ndongaake. Nyuwunake ngapura wa du'ilan ndongaake lahum maring kubur sholihin. Lahum maring kubur sholihin. Ya kita ya mendoakan meskipun kelasnya di atas kita ya, keilmuannya, kealimannya, solehnya di atas kita, tapi kita tidak salah, lebih malah bagus membacakan istighfar ya, mendoakan beliau almarhum wa tarahum lan walas alaihim ngatasi sholihin, memberikan rasa kasih sayang. Wa yaqra'ulan maca sapa zair maing ayat-ayat, ayat kalau bisa, maing surat juga bisa, maing barang ketika isi Al-Qur'an tayassara kang gampang, kang dadi gampang apa minal Qur'ani bayani saking Al-Qur'an. Apa yang kita baca dalam Al-Qur'an kita baca Yasin, baca Tabarok. Jadi kalau Tabarok yang pernah saya ceritakan itu kan cerita Syekh Al-Jabir sendiri, yang orang mungkin dikira itu orang Wahabi karena dari Madinah ya, pakainya jubah kayak gitu. Sudah jadi orang Indonesia sekarang berkat jasanya Pak SBY. Ya. Itu bukan Wahabi, itu ya percaya tentang keberkahan. Dan percaya orang mendoakan, membacakan itu sampai itu percaya. Karena dia sendiri pernah mengalami di telepon koncone cerita nak ibu ya, jadi temennya Syekh Al-Jabir itu cerita sama Syekh Al-Jabir. Ibu saya itu meninggal, tapi aneh, kuburannya itu wangi. Yang menggali kubur itu sampai 3 hari itu bau wanginya itu nggak hilang-hilang.
masih melekat di tangan meskipun sudah dibasuh pakai air, tapi ambune si ono itu apa? Terus ya orang-orang di sekitar pada bertanya-tanya, ini apa hasil apa kesehariannya itu apa kok sampai harum kuburannya. Nah anaknya tuh ditanya sama orang-orang yang ziarah itu, yang takziah, dipikir-pikir, oh ibu satu tidak lepas membaca surat Tabarok kalau mau tidur. Jadi kalau mau tidur membaca Tabarok, surat Al-Mulk, Tabarakilladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, hal itu diceritakan sama Syarih Al-Jabir tentang kejadian yang dialami di kuburannya ibunya itu, di kuburan temannya. Nah, Syarih Al-Jabir ya mengiyakan, ya memang benar, itu ada fadilahnya, ada keutamaannya. Makanya memang ada sisi-sisi tertentu surat satu ada hasil pada ada sasan-sasan tertentu. Termasuk surat Ad-Dukhan itu biasanya Rabu sore, malam Rabu dan Rabu itu baca bagus. Surat As-Sajdah ya malam Jumat. Banyak Al-Kahfi, Yasin udah berkenan. Fa inna minhum karena saat temen ikut duwe kubur sholihin. Fa inna minhum karena saat temen ikut duwe kubur sholihin. Man utai wong yakunu kang ono apa doa. Man utai wong yakunu kang ono apa doa inda qabri dalam sandingi kubur ini man. Fa inna minhum karena saat temen ikut setengah sangking kubur sholihin, salah satunya adalah manutai wong yakunu kang apa dongo inda qabri dalam sandi kuburan iman. Jadi salah satu dari bagian orang-orang soleh yaitu ada orang yang sudah meninggal, yang orang yang meninggal itu didoakan mustajaban, ikutin ijabai. Maka juribalan teman-teman dan maka ada istilah obatnya ini mujarab kan gitu ya. Ada orang sakit pusing, oh tuh oke obat ini terkenal sudah mujarab. Mujarab itu berarti sudah tokcer ya. Sudah apa itu mandi, hasilnya ada. Maka juribalan teman-teman dan jajal ya. Dicoba dan jajal apa dalika mengkono doa, apa dalika mengkono doa hatta an ahla Baghdad, sehingga saat temene penduduk Baghdad iku yusammuna saat temani penduduk ahli Baghdad atau penduduk Baghdad itu yusamuna siapa ya Allah apa ya semun lagi apa tuh mas kok lali wae apa nyuwun ake kok ya sak meneh
ngeracuni. Niku katan racun. Iku yasamuna ngeracuni sapa ahli Baghdad qabr Said Imam Musa ing kuburane Said Imam Musa. Iku yasamuna ngeracuni sapa ahli Baghdad qabr Said Imam Musa ing kuburane Said Imam Musa. Al-Kadimi kang agung sapa Musa ibn Imam Ja'far. Kang dadi putrane Imam Ja'far As-Shadiq. Kang dadi putrane Imam Ja'far As-Shadiq. At-tiryaqo ing obat penawar racun. At-tiryaqo ing obat penawar racun al-mujarrabah kang wis den jajal. At-tiryaqo ing obat penawar racun al-mujarrabah kang wis den jajal. Ayat iki listijabati da'wat krana ngijabahi pira-pira doa. Krana ngijabahi pira-pira doa wa ngisafil muhimmat. Apa ya? Berarti racunnya dihilangke. Wa ngisafil muhimmat lan kabukai perkara kang penting, kang wigati. Kabukai barang kang wigati, kang muhimmah, kang penting. Istilah tersingkap hal-hal yang belum terpecahkan. Wa kadzalika lan kaya mengkono Musa mau Imam Musa qabru Ma'ruf Al-Qurhi utai kuburane Syekh Ma'ruf Al-Qurhi atau Imam Ma'ruf Al-Qurhi yusamatin arani yusamuna berarti mau racun ya. Tadi aku keliru ngartani. Sing halaman 105 bawah ojo ngeracuni. Ngarani ya. Kok pas ya. Ngai jeneng ngarani. Atau den arani ya. Di mabni masyhur kok. Yusamuna den arani. Saya ulangi sing isor sing 105. Hatta ana ahli Baghdad sehingga saat temene ahli Baghdad iku yusamuna ngarani memberikan jeneng qabr Said Imam ngono. Dan ini padha yusama den arani sapa apa kubur Ma'ruf Al-Qurhi bidzalika lan mengkono apa mau padha karo Syekh Musa bidzalika lan mengkono Syekh Musa mau Imam Musa bahwa utawi qabru Ma'ruf Al-Qurhi iku bi Baghdad ana ing dalam negeri Baghdad ayun halimane. Jadi memang kota Baghdad Irak sana itu memang terkenal kota para wali. Banyak syekh-syekh para ulama-ulama. Kalau Irak itu kan cenderung Sunni. Makanya Saddam Hussein itu kan Sunni. Nah, musuhan karo Iran Syiah, Irak Sunni. Makanya perang Irak-Iran itu zaman tahun suwi, zaman saya kecil 80 kalau lihat TVRI jam 9. Nanti kalau awal-awal tahun belum ada TV swasta, hanya TVRI tok. Kalau Bapak lihat berita jam 9 itu mesti kan ada berita luar negeri juga. Mesti Irak-Iran yang perang di sini. Wa katsiran malan akeh banget li ahli Jawa maring penduduk Jawa ya. Maring kuburane ahli Jawa ngono. Minal muslimina bani sang para muslim akeh alladzina yakunu ta'uhum alladzina yakunu kang ana apa du'auhum dongane ahli Jawa dongake ahli Jawa inda qabri ba'dil auliya ing dalam sandingi kuburane para wali setengah para wali alladzi dubina. Makanya ini termasuk makamnya Mbah Soleh Darat itu kan gurunya Mbah Hasyim Asy'ari.
Ya gurune Mbah Hasyim Asy'ari, ya gurune Syekh Yai Ahmad Dahlan. Jadi gurune wong anu gurune pendiri Muhammadiyah. Sempat mau diusulkan bagaimana kalau makamnya Mbah Soleh Darat yang ada di Bergoto yang sangat padat dari parkir angel arep njagong ora iso karena semua sudah kuburan kabeh. Ada yang mau usul gini, dipindahkan di Masjid Agung karena Masjid Agung luas. Nah, ditaruh di sana kan biar orang-orang yang ziarah itu gampang, parkirnya ya luas, tempatnya ya nyaman. Ada lagi makam Pandanaran 1, nah, di sabrangnya Bergoto, Mugas itu. Malah sekitarnya rumah penduduk. Sing nggak ngetarani malah nggak kelihatan. Sampingnya SD, tapi paling tinggi. Di Jawa yang dalam negeri Jawa. Allah itu binakang den pendem, kang den makam den kubur. Dan kubur sapa ba'dil auliya, kang den kubur sapa ba'dil auliya di Jawa yang dalam negeri tanah Jawa, dalam tanah Jawa. Mustajaban haliden kabulaki. Banyak orang yang sudah terbukti tawasul di sana dijabahi. Termasuk mubaleh yang di TV One yang biasa pakai belangkon, apa ya? Haji Rahmat sama dari Sunda, tapi biasa ngomong Jawa. Ada yang tahu kalau malam Jumat Kliwon di makamnya Sunan Kalijaga. Allahu ta'ala ala kulli shay'in kita saben-saben suci iku qadirun maha kuasa sapa Allah. Tapi kita kembalikan bahwa semua itu adalah Allah yang berkehendak atas kekuasaannya. Wa fi hadzal qadir aliku dalam ikilah tawasul kifayah atau fardu kifayah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wabillahi Allah taufiq itu pertolongan dan jalan petunjuk. Allahumma ya Allah bijai nabika kelawan keagungane Kanjeng Nabi. Kelawan keagungane Nabi panjenengan Muhammad nyatane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urzukna. Nah ini kita doa ya dengan memakai lafaz atau menyisipkan lafaz bijahi nabi kayaknya termasuk tawasul juga. Kita doa tawasul. Urzukna ya Allah mugi paring rezeki panjenengan ing kita. Urzukna mugi paring rezeki tuan ing kita wa alana lan keluarga kita wa awladanan pira-pira anak kita. Al barakata ing keberkahan. Tak tambahin ini wa talamidana dan murid-murid kula al barakah yang keberkahan fir rezeki dalam rezeki. Jadi rezeki itu berkah. Yang dioyak itu keberkahan ora akeh rak berkah yo rak krasa, sithik berkah yo terasa khasiatnya, terasa hasilnya. Wal umur lan umur, ada keberkahan umur, keberkahan rezeki. Jadi tidak sia-sia rezeki, tidak sia-sia umur. Wal afiyatah, maka umur harus kita manfaatkan betul, kita isi waktu itu dengan sesuatu yang baik, yang bermanfaat, itu yang berkah. Umur sing ora berkah ya sing dintek wektune kanggo yang sing ora berguna. Wal afiyatan lan kewarasan kesehatan. Wa hayatan lan urip thayyibatan kang enak, nyaman. Hidup yang tenang, hidup yang damai, hidup yang nyaman. Mulane sing urip ki enak ki sing penting ana kopi karo rokok, kan sing seneng karo ngopi karo rokok. Wa sa'adah lan kabejan. Kesuksesan. Wa sa'adah lan kesaksian. Wa husnul khatimah lan husnul khatimah, sing terpenting iki juga happy ending. Wa husnul khatimah lan husnul khatimah. Jadi yang namanya husnul khatimah bukan karena orang yang harus kaya, itu enggak, tapi karena amalnya, ilmunya. Allahumma ya Allah, amin wa sallallahu
Lan mugi paring rahmat adim sapa Allah ala sayidina ing atase saat kita Muhammadin nyatane Nabi Muhammad wa ala alihi lan ing atase ahli bait Muhammad keluargane Kanjeng Nabi Muhammad wa sabilin para sahabat Nabi Muhammad. Wassalamu lan mugi paring salam sapa Allah ay alaihi dikasih ing atase Kanjeng Nabi. Kullama dzakarahu semasane isih zikir ing Allah, isih nyebut ing Allah sapa adzakiruna wong kang padha zikir, wong kang padha iling. Jadi kalau kita nyebut nama Allah jangan ketika kita dapat masalah, ya Allah Gusti ya. Kita punya masalah baru nyedak nih Gusti Allah. Kita punya kelonggaran, punya kenyamanan ya, mendapat kenyamanan kenikmatan lali nih Gusti Allah. Itu enggak dakar dalam kondisi apapun, fi ayyi waktin, fi ayyi makanin, dalam waktu manapun dan kapanpun. Ya. Wa ghafalalan lali an dzikri saking dzikir ing Allah, saking nyebut ing Allah. Sapa al-ghafiruna wong kang padha lali kabeh. Ya kalau ketemu lafaz ghafilin jadi eling kitab Tambihul Ghafilin ngaji posonan di Aliwungu. Ada dzikrul ghafilin, ada Tambihul Ghafilin. Kalau dzikrul ghafilin itu ya buku kecil, buku wirid apa istighosah dari Gusmi yang ditulis oleh Mbah Yeji ya Allah Ahmad Siddiq. Walhamdu teskabehane puji iku lillahi kagungan Allah Rabbil alamin kang mengerani wong alam kabeh pun rampung tanggal 22 Jumadil Akhir 1400 atau 6 Maret 1983. Intaha usrabu Allah alam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakiran hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amahu bi masjidah ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shaghira. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dunya wa jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa badan qabla al-rahmatin wa maghfiratan lana. Allahumma ja'alna wa auladana wa dhurriyyatina wa talamidina min ahli al-ilmi wal khair wa la taj'alna iyyahum min ahli asy-syarri wal hadar. Rabbi ja'alna min syarri rabbana wa taqabbal du'a. فاغفر قلوبنا بالعارفين ونور قلوبنا بنور العلم وبنور لذاتك ما نور السماوات والأرض برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعمل لا يفهم ودعاء لا يستجاب له. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من سخطك النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أجرنا من النار يا مجيب برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dari saya ya berharap semoga kitab ini bisa memberikan manfaat untuk kita semua. Dan bacaan yang kemarin yang masih salah
atau kurang, tolong sampean sempurnakan. Ya. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.